הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת שבת דף ק"ו. דריטע שורה, זאגט די הייליגע מש, זאגט די הייליגע גמרא, ס'איז געשטאנען אין די משנה וכל המקלקלין פטורין, ווען א מענטש איז מחלל שבת, אבער ער טוט די, ער טוט די חילול שבת אויף א אופן פון פון פארדארבן, איז ער פטור. גייט די גמרא ברענגען א ברייתא, תנא רבי אבהו קמיה דרבי יוחנן, רבי אבהו האט געברענגט א ברייתא פאר רבי יוחנן. כל המקלקלין פטורין, יעדע מלאכה אין שבת, א מענטש איז מחלל שבת באופן פון פארדארבן, פון קלקול, איז ער פטור, חוץ מחובל ומבעיר, חוץ אז א מענטש מאכט א בייל אין א צווייטן מענטש, אדער א מענטש צינדט אונטער איינעמס תבואה, איז די צוויי זאכן איז מען יא חייב אפילו ס'איז א אופן פון קלקול. אמר ליה, האט אים רבי יוחנן געזאגט, אמסארי פוק, גיי ארויס פון בית מדרש, תני לברא, גיי לערן אינדרויסן די ברייתא פון, ס'איז נישט קיין ברייתא, די ברייתא פון. ס'איז נישט א אנגענומענע הלכה, ווייל דאס וואס שטייט אין די ברייתא חוץ פון חובל און מבעיר אינה משנה, ס'איז נישט די הלכה, ווייל אפילו חובל און אפילו מבעיר, אויב ער טוט עס אויף א אופן פון קלקול, ער מאכט איינעם בלוטן, ער פארדארבט יענעמ'ס, יענעמ'ס, ער מאכט א שניט פאר יענעם אדער ער צינדט אן איינעמ'ס פעלד, דאס איז פטור. ואם תמצא לומר משנה, אויב דו וועסט דיך וועלן שטעלן און זאגן אז ס'איז יא דא אזא ברייתא, ס'איז יא דא אזא הלכה, און ס'איז יא דא אזא דין, אז חובל און מבעיר איז חייב, איז חובל בצריך לכלבו, אז ער מאכט איינעם בלוטן ווען ער דארף די בלוט צו געבן פאר זיין הונט, אדער מבעיר, ער צינדט אן איינעמס פעלד, בצריך לאפרו, ער דארף האבן די אש, אויף אזא אופן איז דאך ווייטער נישט קיין קלקול, אפילו ס'איז באופן קלקול ער מאכט בלוטן און ער פארברענט עפעס, אבער ער איז מתקן לגבי דעם כלב און ער איז מתקן לגבי די אש וואס ער דארף האבן, איז וועגן דעם ווערט עס אנגערופן אזוי ווי א מתקן. על כל פנים שוין, יעצט האמער א ברייתא וואס רבי אבהו זאגט חוץ מחובל ומבעיר, און אין די משנה שטייט כל המקלקלין, פרעגט די גמרא והא אנן תנן, כ'האב דאך א קשיא אויף רבי אבהו, וואס זאגט רבי אבהו אז דא א ברייתא פון חוץ פון חובל ומבעיר שטייט דאך אין די משנה כל המקלקלין פטורין איז דאך משמע אפילו חובל ומבעיר, ענפערט די גמרא ס'איז א מחלוקת תנאים, מתניתין אונזער משנה וואס זאגט כל המקלקלין פטורין, דאס איז רבי יהודה וואס ער האלט אפילו חובל ומבעיר איז אויכעט פטור. ברייתא וואס האלט אז חוץ מחובל ומבעיר דאס איז ר' שמעון, מאי טעמא דר' שמעון פון ווי לערנט ארויס ר' שמעון פון ווי? כ'הער נישט. די גמרא פרעגט לשיטת רבי אבהו, נישט לשיטת רבי, נישט לשיטת רבי יוחנן. רבי יוחנן הייבט אן, רבי אבהו זאגט כל המקלקלין פטורין חוץ מחובל ומבעיר. ענטפערט די גמרא מאי טעמא דרבי שמעון ווייל מדאיצטריך קרא למישרי מילה אז די תורה דארף שרייבן וביום השמיני ימול בשר ערלתו פון די איבעריגע ווארט וביום לערן איך דיך ארויס אז אויב ס'קומט אויס די אכטע טאג שבת איז מילה איז דוחה שבת, פארוואס דארפסטו מיר זאגן אז מילה איז דוחה שבת, פארוואס וואלט איך געקענט מיינען אז נישט, ביסט דאך א חובל, דו מאכסט בלוטן, איז וואס איז געשען, ביסט דאך נישט קיין מתקן, אלא מאי זעה איך אז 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 ערגעץ אנדערש, אז סתם אזוי ווען ס'איז נישט קיין מילה, איז וואס? איז חייב! נישט פטור, איז חייב, ר' שמעון, שיטת ר' שמעון. איז דאס איז די ברייתא, די שיטת ר' שמעון. ומדאסר רחמנא הבערה גבי בת כהן. א בת כהן, א טאכטער פון א כהן וואס גייט און איז מזנה דארף מען איר פארברענען, אבער מען לערנט ארויס אז אויב ס'פאלט אויס שבת טאר מען נישט פארברענען. איז דאך משמע פון דעם. נו. אז די תורה זאגט קלאר אז מען טאר נישט פארברענען אפילו ביסט מקלקל און דו ביסט משחית, איז אלץ נישט סתם אזוי, די תורה זאגט קלאר אז מען טאר נישט פארברענען, מדאסר רחמנא הבערה גבי בת כהן שמע מינה מבעיר בעלמא איז חייב. ורבי יהודה, פארוואס האט רבי יהודה געהאלטן אז חובל ומבעיר אויב ס'איז אויף א אופן פון מקלקל זאג איך אז וואס? אז ס'איז נישט חייב, ווייל רבי יהודה טענה'ט התם, ווען א מענטש גייט מל'ן שבת אדער ער פארברענט בת כהן איז מתקן ער איז נישט מקלקל, כדרב אשי אזוי ווי רב אשי, ווייל דאמר רב אשי מה לי לתקן מילה מה לי לתקן כלי, וואס איז א חילוק, פונקט ווי א תיקון כלי, ווען דו מאכסט א כלי הייסט עס ווי דו האסט עפעס געמאכט, איך קוק עס אן באופן תיקון, איז די זעלבע זאך אז דו ביסט מתקן א מענטש'ס גוף, דו מל'סט אים, קוק איך עס נישט אן ווי א קלקול. וועגן דעם דארף די תורה קומען זאגן אז מען מעג מל'ן שבת, אבער באופן סתם אזוי ווען ס'איז דא קלקול סתם חובל סתם מאכן בלוטן,. איז טאקע פטור. שיטת רבי יהודה, מה לי לבשל פתילה, מה לי לבשל סממנים. וואס איז די חילוק? פונקט ווי דו קאכסט אויף סממנים הייסט א תיקון נישט קיין קלקול, אזוי אויך ווען מען פארברענט א בת כהן, דאך נישט פארברענט, מען לייגט אריין א הייסן א הייסן שטיקל בליי. געשטאנען אין די משנה שיעור המלבן, וויפיל איז די שיעור אז מען זאל זיך חייב זיין שבת אויב איינער וואשט אויס וואל, כמלוא רוחב הסיט כפול. איז דרב יוסף, די גמרא פארציילט, די אמוראים האבן געוויזן פאר זיין תלמידים, רב יוסף האט געוויזן מחוי כפול, ער האט אויסגעשפרייט זיינע צוויי פינגערס, די אצבע מיט די אמה, די אצבע איז די קליינע ברייטע פינגער, יא? הסיט מחוי כפול, רב חייא בר אמי האט געוויזן מחוי פשוט, ער האט געוויזן די צווייטע מיט די דריטע פינגער. זאגט די הייליגע משנה, יעצט גיימער גיין צו מלאכת צידה, הצד ציפור רבי יהודה אומר הצד ציפור למגדל, אויב איינער פאנגט אריין א פייגעלע שבת אין א שראנק, אין א שראנק, ער האט א אפענע שראנק, א פייגל פליט אריין, און ער מאכט צו די טיר, אדער צבי לבית, אדער א הערש, לויפט אריין אין א הויז און ער מאכט צו די טיר, חייב ביסטו חייב, פארוואס? דו האסט געפאנגען איינע פון די ל"ט מלאכות, א פייגעלע אין א שראנק, און א הערש אין א אין א שטוב, איז צידה. אבער לאמיך דיך פרעגן, אויב דו פאנגסט אריין א הערש אין א גארטן, איז לויט רבי יהודה לכאורה נישט קיין צידה, ער זאגט דווקא לבית, אין א שטוב. א פייגל אין א שטוב איז אויך נישט קיין צידה ווייל ער פליט נאך ארום אין א שאנק. וחכמים אומרים, די חכמים קריגן, ציפור טאקע האלטן זיי אזוי ווי רבי יהודה למגדל, אבער א הערש דף ק"ו עמוד ב', אבער וצבי א הערש האלטן זיי לבית, די ב"ח לייגט אריין לבית ולגינה ולחצר ולבוירין. לבית ולגינה ולחצר ולבוירין חייב. ס'דארף נישט זיין דווקא אין א שייע, אין א אין א שטוב. נאכאמאל, א פייגל אין א שאנק. ביידע. א צבי, א הערש, רבי יהודה זאגט לבית אין א שטוב, איז משמע אין א גינה, אין א חצר, אין א ביבר, אין א גרויסע גארטן נישט. חכמים האלטן דארט איז אויך חייב. ר' שמעון גמליאל אומר קוק אהער, לא כל הביברין שווין, ס'איז דא ביברין וואס דו כאפסט אריין דארט א הערש ביסטו חייב, און ס'איז דא ביברין וואס איז פטור, זה הכלל. אויב דער הערש אין דער ביבר איז נאך אלץ מחוסר צידה, דאס טייטש ווען דו גייסט אריין אין די קעידזש דארפסטו אים נאך אלץ נאכלויפן, דו האסט אים נאכנישט געפאנגען, ער קען זיך נאך אלץ ארויסדרייען פון דיר איז פטור, ווייל ווען דו לייגסט אים אריין אין דעם קעידזש אין דעם ביבר, האסט אים נאכנישט געפאנגען, ושאינו מחוסר צידה, די גמרא וועט זאגן איז חייב. למעשה איז דא דא א שטיקעלע, דא נאך א משנה מסכת ביצה, די זעלבע גמרא דא מסכת ביצה, מען דארף עס צוזאמשטעלן די משנה מיט די משנה. תנן התם אין מסכת ביצה שטייט אין צדין דגין, מען טאר נישט פאנגען קיין פיש מן הביברים ביום טוב, דאס טייטש יום טוב איז דאך מותר מלאכת אוכל נפש, אבער דווקא מלאכת אוכל נפש וואס מען קען נישט טון פון ערב יום טוב. קאכן א זאך וואס איך קען נישט קאכן פאר יום טוב, ס'וועט פארשימלט גיין, אבער די פאנגען און מאלן און איינפלאנצן און אקערן די אלע זאכן איז אסור יום טוב, סאו פיש אין א ביבר איז כאילו ס'איז נאכנישט געפאנגען, און ואין נותנין לפניהם מזונות, וויבאלד ס'איז נישט געפאנגען איז דאך עס נישט דיינס, טארסטו נישט זיך מטריח זיין, מען טאר זיך נישט מטריח זיין שבת און יום טוב צו געבן עסן פאר בעלי חיים, נאר אז עס באלאנגט פאר דיר. און די קשיא גייט זיך אויסשטעלן, אבל צדין חיה ועוף מן הבברין, און ונותנין לפניהם מזונות. ווערט דאך א מורא'דיגע סתירה, האסט דא חיה מיט א עוף, א עוף. ורמינהי, כ'וועל דיך א סתירה פרעגן. שטייט אין א ברייתא ביברין של חיות ושל עופות ושל דגים, אין צדין בהם ביום טוב ואין נותנין לפניהם מזונות, קשיא חיה אחיה, קשיא עופות אעופות. אין די משנה מסכת ביצה שטייט מען מעג פאנגען יום טוב א חיה מיט א עוף פון א ביבר, און מען מעג געבן מזונות. אין א ברייתא שטייט מען טאר נישט פאנגען יום טוב נישט קיין חיות נישט קיין עופות נישט קיין דגים. אה, דגים איז נישט קיין סתירה, ווייל דגים שטייט אויך אין די משנה נישט. בשלמא חיה אחיה לא קשיא, איך קען זאגן אז ס'איז נישט קיין קשיא, איך קען זאגן אז דאס וואס שטייט, הא די ברייתא וואס שטייט אז מ'טאר נישט, דאס איז שיטת רבי יהודה, וואס ער האלט אין מסכת שבת ביי אונז דא, צבי דווקא לבית איז חייב פון צידה, קומט אויס ווען דו ווילסט ארויסנעמען פון א בית. יום טוב מעג מען, אבער אז דו פאנגסט אריין שבת א צבי אין א ביבר האלט רבי יהודה ס'פטור, סאו ווען דו נעמסט עס ארויס פונעם ביבר ביסטו יעצט חייב ווייל דו פאנגסט, איז דא ס'דא אריינפאנגען און נאכדעם דא ארויספאנגען, פארשטייסט? נו! שייע שייע נו. איז הא רבי יהודה, די ברייתא וואס שטייט אז מ'טאר נישט פאנגען יום טוב א חיה פון א ביבר, ווייל רבי יהודה זאגט אין מסכת שבת ווען דו פאנגסט אריין א חיה צו א, נישט פון, צו א ביבר, הייסט נישט געפאנגען, די משנה אין מסכת ביצה וואס שטייט אז מ'מעג פאנגען חיות יום טוב, הא רבנן, ווייל די רבנן זאגן אין מסכת שבת אויב דו פאנגסט אריין א צבי אין א ביבר איז עס געפאנגען איז חייב, קומט אויס דו מעגסט דאך עס. די חכמים קוקן עס אן ווי שוין געפאנגען, מעגסט עס ארויסנעמען. אלא עופות אעופות קשיא, האסט דא א סתירה פון עופות אויף עופות, ווייל סיי לויט רבי יהודה סיי לויט די חכמים, ווען הייסט געפאנגען א פייגל דווקא אין א שאנק? אז דו פאנגסט אריין א פייגל אין א הויז, איז לויט יעדן איינעם איז זיכער נישט קיין ביבר, איז זיכער אז וואס? ס'איז נישט געפאנגען. סאו ווי שטייט דא אין די ברייתא אין די משנה אין מסכת ביצה אז מ'מעג פאנגען פייגלעך יום טוב? ביסט דאך מחלל יום טוב, אזוי ווי פיש טארסטו נישט פאנגען, טארסטו דאס אויך נישט פאנגען, איז א סתירה, וכי תימא עופות אעופות נמי לא קשיא. די משנה וואס שטייט אז מען מעג ארויס פאנגען א עוף פון א ביבר, רעדט זיך בביבר מקורה, א מין קעידזש וואס האט אויכעט א דאך, ממילא די פייגל הייסט כאילו ס'איז געפאנגען ער קען נישט אוועק פליען, דהא די ברייתא וואס שטייט אז מען טאר נישט פאנגען יום טוב קיין פייגלעך, רעדט זיך בביבר שאינו מקורה, אבער ס'איז נאך ווייטער שווער ווייל והא בית. א הויז איז דאך אזוי ווי א קעידזש מיט א דאך, והא בית איז דאך דמקורה הוא, און בין לרבי יהודה בין לרבנן, זעהן מיר אונז אין מסכת שבת אז דווקא ציפור למגדל אין, דווקא ווען דו פאנגסט אריין א פייגל אין א שראנק, אין א שאנק דעמאלטס הייסט געפאנגען, אבער לבית לא, אז דו פאנגסט אריין שבת א פייגל אין א הויז לויט רבי יהודה לויט די חכמים, הייסט נישט געפאנגען, סאו קומט דאך אויס ווען דו גייסט ארויספאנגען פון א הויז, דארפסט עס גיין פאנגען, סאו קענסט דאך נישט מאכן א חילוק. אמר רבה בר רב הונא הכא דא רעדט מען די מסכת שבת משנה וואס שטייט אז דווקא אין א שאנק רעדט זיך בציפור דרור עסקינן מיט א פרייע פויגל, א פייגל וואס וויל נישט מקבל מרות זיין אפילו ווען ער איז שוין אין שטוב איז ער א מחוצף לפי שאינה מקבלת מרות, דאס איז די טבע פון די פון די פייגל אפילו ווען ס'איז אין די שטוב ווייסט עס וויאזוי ס'קען זיך ארויסכאפן. דתנא דבי רבי ישמעאל, אונז האמיר געלערנט אין בית מדרש, א ברייתא פון רבי ישמעאל, א ברייתא אין בית מדרש רבי ישמעאל למה נקרא שמה ציפור דרור, מפני שדרה בבית כבשדה, ער איז אלץ פריי, ער קען אפילו זיין אין שטוב, פילט ער זיך אזוי ווי אז ער איז אין פעלד, קומט אויס, סיי לויט רבי יהודה סיי לויט די חכמים, ווען דו פאנגסט אזא פייגל א ציפור דרור דווקא אין א שאנק הייסט עס געפאנגען, פאנגסט עס אין א הויז, הייסט עס נישט געפאנגען, אבער אין מסכת ביצה משנה וואס שטייט אז מען מעג ארויספאנגען א פייגל פון א הויז, רעדט זיך פון סתם א פייגל וואס אין א הויז איז עס שוין מקבל מרות, איז עס שוין געפאנגען, און דאס וואס שטייט אין די ברייתא אז מען טאר נישט פאנגען יום טוב פון א ביבר עופות, רעדט זיך ווייטער א ביבר שאינו מקורה וואס האט נישט קיין דאך, אויב וואלט ער ווען געהאט א דאך איז מסודר. מסכת שבת איז א גאר א אנדערע ענין, ווייל דארט רעדט זיך א ציפור דרור, ביוטיפול. נו אויב אזוי, השתא דאתית להכי, איינמאל דו פארענטפערסט מיר דעם תירוץ אז וואס? אז ס'איז שוין נישט קיין מחלוקת תנאים קען איך אויך זאגן חיה אחיה נמי לא קשיא, וואס דארף איך גיין זאגן הא רבי יהודה און הא הא רבי יהודה? חיה אחיה הא רבי יהודה הא רבנן, ניין! הא די ברייתא וואס שטייט אז מען טאר נישט ארויסנעמען א חיה פון א ביבר יום טוב רעדט זיך בביבר גדול, א גרויסע קעידזש, וואס הייסט נישט געפאנגען קומט אויס דו פאנגסט עס יום טוב, הא די משנה מסכת ביצה וואס זאגט אז מען מעג ארויספאנגען א חיה אין יום טוב פון א ביבר בביבר קטן, היכי דמי ביבר גדול היכי דמי ביבר קטן, איז דא דריי וועגן, אמר רב אשי כל היכא דרהיט בתרא אז דו געסט א שפרינג ומטי לה און דו כאפסט עס בחד שיחיא מיט איין בייג איז דעמאלט זאג איך אז וואס דאס איז א ביבר קטן, און ואידך אויב פעלט אויס אז דו זאלסט ווייטער שפרינגען און ווייטער זיך בייגן דאס איז שוין א ביבר גדול וואס דאס איז אסור. אי נמי קען איך זאגן כל היכא דנפיל תילי דכותלי מהדדי, דו האסט א קעידזש וואס איז אזוי נאנט די ווענט איינס צום צווייטן אז ווען די זון שיינט אז ווען די זון שיינט העלא? קוק דא, אז דו האסט אזא קעידזש, און די ווענט זענען ווייט, יא, די ווענט זענען ווייט און די זון שיינט, קומט אויס די שאטן פון די וואנט גייט נישט גיין ביז דעם וואנט, די שאטן פון די וואנט גייט ביז דא אינמיטן, ס'איז נאך דא זון אינעם אויפן פלאר, אז ס'איז א קליין, יא אבער ס'איז אביסל שווער ווי הויעך זענען די ווענט, אבער לאמיר זאגן א געהעריגע א געהעריגע ווענט, א געהעריגע צען טפחים, כ'ווייס וויפיל מ'מאכט פאר, איז אויב ס'גייט די שאטן ביז דעם נעקסטן וואנט דאס איז א ביבר קטן, ואידך איז ביבר גדול ואי נמי כל היכא דליכא עוקצי עוקצי, אז ס'איז נישט דא אזעלכע אזעלכע קארנערס ווי די חיה קען זיך ארויסדרייען, דאס איז א ביבר קטן, ואידך ביבר גדול, זייער שיין, אזוי און אזוי טאקע פסק'נט מען אין שלחן ערוך, אז מ'מעג פאנגען א חיה צו שעכטן יום טוב פון א ביבר וואס איז א ביבר קטן, עס איז נישט הא רבי יהודה הא רב. ס'שטימט? ביוטיפול. רבי שמעון בן גמליאל אומר אמר רבי יוסף אמר רב יהודה אמר שמואל. הלכה כרבי שמעון בן גמליאל מ'פסק'נט ווי רבי שמעון בן גמליאל. אז ס'ווענדט זיך שבת, מ'איז נישט מחויב צידה דווקא, און ער גייט אריין אין אזא אין אזא קעידזש וואס איז נישט מחויב צידה. אמר ליה אביי אז לויט דיר אז דו זאגסט הלכה מכלל איז געדרינגען אז דפליגי, פארוואס דארף איך זאגן אז זיי קריגן זיך, אונז האבן דאך פריער געשמועסט אז די חכמים זענען מחייב דווקא אז מען פאנגט א חיה אין א ביבר וואס איז וואס איז א ביבר קטן, דאס האבן מיר דאך פריער געשמועסט, די חכמים אליינס האלטן דאך אויך דאס. סאו ווער זאגט אז רבי שמעון בן גמליאל קומט קריגן אז דו דארפסט מיר זאגן הלכה, אמר ליה מאי נפקא לך מינה, וואס איז דיר א חילוק צו מען קריגט זיך צו נישט? אויב די חכמים קריגן זיך נישט אויף רבי שמעון בן גמליאל איז דאך זיכער אז הלכה כמותו, וואס ווילסטו פון מיר? איך זאג דיך הלכה כרבי שמעון בן גמליאל, פרעגסטו מיר הלכה, וואס גייט דיך אן? אמר ליה, גמרא גמור זמרתא תהא, וואס ווילסטו מיר זאגן? דו ווילסט מיר זאגן אז איך זאל לערנען אן פארשטיין? דו ווילסט מיר זאגן איך זאל פלעין זינגען די גמרא? זאגט רש"י. זמרתא תהא אומר השמועה בזמירה בעלמא בלא צורך, איך זאל פלעין זינגען דעם ניגון, און רש"י אין מסכת ביצה זאגט משל וואס מ'זאגט פאר שוטים, דא האסטו אונטן איז די ליקוטי רש"י האסטו? געדענק די רש"י פון ביצה, משל שוטים הוא, ס'איז א משל מ'זאגט פאר א תלמיד שוטה, למוד הן אמת הן שיבוש ויהיה לך לזמר ושיר, דאס איז די דרך הלימוד פון רבי'ן, מען זאגט פאר א תלמיד שוטה איינער פארשטייט נישט קיין לערנען, זינג גמרא, זינג גמרא, ס'וועט דיר זיין א, ס'וועט דיר זיין א געזאנג און א, און א ניגון, ס'וועט דיר זיין א שיינע זאך. און מוהרא"ש ברענגט אן א שיעור אין אין אשר בנחל, קענסט די יהי רצון פון תהלים וואס מ'זאגט לתהלים? אנפאנג תהלים. אז אז די תהלים וואס איך זאג זאל זיין לזמר העריצים, אפצושניידן די שלעכטע, להכרית את הקוצים הסובבים את השושנה העליונה. אז דאס גמרא גמור זמרתא תהא, זמרה איז א לשון פון זמור, לא תזמור, שנייד, אז מען זינגט גמרא זמרתא תהא ס'פארשניידט אלע קליפות. תנו רבנן די רבנן האבן געלערנט הצד צבי סומא וישן חייב, איינער פאנגט א הערש וואס איז בלינד אדער ס'שלאפט, וואס טייטש ער קען סייווי נישט אוועקלויפן פונעם מענטש, מיט דעם אלעם הייסט עס נאכנישט כאילו אז ער קען נישט לויפן, ס'איז קען זיין ס'איז אים שווער זיך צו ראטעווען, אבער ס'הייסט כאילו דו האסט אים געפאנגען. חיגר וזקן וחולה איז פטור. א חיגר הערש אדער א זקן הערש אדער א חולה הערש איז אמר ליה אביי לרב יוסף מאי שנא הני מאי שנא הני. פארוואס א הינקעדיגע הערש אדער א אלטע הערש אדער א אדער א קראנקע הערש הייסט כאילו זענען געפאנגען און זיי זענען שוין ביי דיר, און א א בלינדע און א שלאפעדיגע נישט? ענטפערט די גמרא א בלינדע מיט א מיט א שלאפעדיגע הני עבידי לרבוהי ווען זיי ווערן ווען זיי כאפן זיך אז איינער וויל זיי כאפן קענען זיי זיך ארויסדרייען, במילא הייסט עס נישט כאילו ס'איז געפאנגען, במילא זאג איך אז דו ביסט חייב אויף פאנגען, אבער הני לא עבידי לרבוהי, די קענען נישט גארנישט טון, די קענען זיך נישט ארויסדרייען. פרעגט די גמרא והתניא, אונז האבן דאך געלערנט אין א צווייטע ברייתא, אויב איינער פאנגט א קראנקע הערש חייב, אמר רב ששת לא קשיא, די ברייתא וואס איז מחייב ווען מ'פאנגט א קראנקע הערש רעדט זיך בחולה מחמת אישתא, במילא ס'איז אזא סארט מחלה אישתא זאגט רש"י. אוי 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 נישט דא קיין רש"י אישתא רעדט זיך אז וואס? א מין א קדחת אז ער געוואלט לאמיר זאגן לאמיר זאגן האט פיבער ער קען נאך אלץ אוועק לויפן במילא קומט אויס ביסט חייב. הא בחולה מחמת אופצינא זאגט רש"י אפס שאינו יכול לזוז ממקומו נצוד ועומד הוא איז עס שוין כאילו ס'איז געפאנגען. סאו ס'איז נישט שייך א מענטש פאנגט א געפאנגענע זאך זאל זיין מחויב אויף פאנגען. אז דו האסט א פייגל אין א שאנק און דו פאנגסט עס, דו כאפסט עס יעצט אן מיט די הענט, ס'איז שוין געפאנגען. זאגט די הייליגע גמרא תנו רבנן, די רבנן האבן געלערנט הצד חגבים, איינער פאנגט א היישעריק אדער גיזין, א צווייטע מין היישעריק, צרעים, פליגעלעך, יתושים בינען, בשבת חייב משום צידה דברי ר' מאיר, ר' מאיר האלט אז ביי די אלע סארטן זאכן ביי די אלע היישעריקן און פליגען איז אויך דא צידה, וחכמים אומרים כל שבמינו ניצד, זאגט רש"י כגון חגבים והגיזין, היישעריקן וואס מענטשן פאנגען דעמאלטס איז חייב, שאין במינו ניצד, זאגט רש"י צירין ויתושין, א די דזשוקעס מיט מיט די פליגעלעך וואס א מענטש כאפט א דזשוק אין קאפ, די אלע זאכן א מענטש כאפט עס נישט וכל שאינו במינו ניצד איז פטור, נאך א ברייתא תניא אונז האבן געלערנט א צווייטע ברייתא, הצד חגבים בשעת הטל, איינער פאנגט היישעריקן בשעת די טוי קומט אראפ אויף דער ערד, פטור, זאגט רש"י פארוואס? ווייל דעמאלטס זענען די היישעריקן אזוי ווי בלינד, עיניהם מתעוורת, במילא והרי הן ניצודין ועומדין, פארטאגס ווען די טל פאלט, די היישעריקן זעען נישט גארנישט, דעמאלטס זענען זיי בלינד, בשעת השרב ווען ס'איז הייס, ס'פלאקערט א היץ, חייב, אלעזר בן מהבאי אומר, אם היו מקלחות ובאות, אויב קומען אסאך היישעריקן צוזאמען, איז אויכעט פטור, ווייל רש"י זאגט, שהן מזומנות ליקח, אסאך מאל קומען אן א גאנצע היישעריק, קען זעהן היינט אסאך מאל קליפס פון דעם, געט א קום אן אויף א מדינה דארט ערגעץ אין מצרים, א מיליאן היישעריק, און דו מאכסט נאר מיט די הענט אזוי, האסטו שוין געכאפט, עס איז נישט שייך קיין צידה. איבעיא להו פרעגט די גמרא אלעזר בן מהבאי ארישא קאי או אסיפא קאי? זאגט רש"י דאף בשעת הטל, ער גייט ארויף אויף די רישא אז דווקא בשעת הטל וואס די ברייתא זאגט אז דעמאלטס הייסט נישט פאנגען ווייל זיי זענען בלינד, איז דעמאלטס אם מקלחות ובאות שרי ואי לא אסור, אדער אויף די סיפא, תא שמע קום און זע די ברייתא, הצד חגבים בשעת הטל, פטור, בשעת השרב ווען ס'הייס חייב, אלעזר בן מהבאי אומר אפילו בשעת השרב אם היו מקלחות ובאות פטור, זעה איך אז אלעזר בן מהבאי קריגט אויף די סיפא, זאגט די הייליגע משנה צבי שנכנס, א הערש שפאצירט אריין אין א שטוב פון זיך אליינס לבית, און ונועל אחד בפניו איינער גייט און מאכט צו די טיר, חייב! דאס איז פאנגען! וואס טוט זיך נעלו שניים צוויי מענטשן גייען און מאכן צו די טיר, איז פטורין ווייל די הלכה איז יעדע מלאכה וואס צוויי מענטשן טוען, שניים שעשו, פטורין. לא יכול אחד לנעול עס איז א שווערע טיר אדער עס איז א שווערע האלץ מען דארף אראפלייגן איינער קען עס נישט ונעלו שניים איז די חייבים ווייל דאס איז די וועג פון צו מאכן די טיר איינער אליינס קען עס נישט רבי שמעון פוטר רבי שמעון לשיטתו וואס ער האלט זאגט רש"י לטעמיה דדריש קרא למיפטר זה אינו יכול וזה אינו יכול וואס מ'האט שוין געהאט אויבן דף צדיק בית אז רבי שמעון האלט אז אפילו א מלאכה וואס איינער קען נישט אליינס טון איז פטור. אמר רבי ירמי' בר אבא אמר שמואל הצד ארי בשבת, איינער פאנגט א לייב שבת אינו חייב עד שיכניסנו לגריסקי שלו, ווילאנג דו לייגסט אים נישט אריין אין דעם לייבן גריב איז ער נישט געפאנגען, זאגט רש"י בית משמר העשוי לו כמין תיבה, ווייל איך זאג נאך אז ווען דער לייב וועט זיך געבן א רעג אויף, געט ער א ברעך אויף דעם טיר און ער לויפט ארויס, הייסט עס נישט געפאנגען. וואס טוט זיך ישב אחד די הייליגע משנה ישב אחד על הפתח ולא מילאהו, איינער זעצט זיך אראפ ביים טיר, און דער הערש קען נאך ארויסלויפן, און נאכדעם קומט ישב השני א צווייטער זעצט זיך אראפ ומילאהו, איז השני חייב, ווייל ס'איז אזוי ווי דער צווייטער מאכט צו די טיר, אבער דער ערשטער איזפטור, ווייל ער האט גארנישט געטון, וואס טוט זיך ישב הראשון על הפתח ומילאהו, איינער האט זיך אוועקגעזעצט ביים טיר, א הערש האט אריינגעשפאצירט אין א הויז, און איינער זעצט זיך אוועק ביים טיר, און ער איז אזוי ווי די טיר יעצט, ובא השני וישב בצידו, איז אף על פי שעמד הראשון והולך לו, דער ערשטער גייט יעצט אוועק, און דער צווייטער בלייבט זיצן, איז הראשון חייב, איז דער ערשטער חייב, פארוואס? ווייל דער הערש איז שוין געפאנגען, און והשני פטור, און דער צווייטער טוט נישט גארנישט יעצט מיט דעם וואס ער זיצט דארט. הא למה זה דומה, געב מיר א משל, לנועל את ביתו לשומרו, ונמצא צבי שמור בתוכו. א מענטש האט צוגעמאכט די טיר. דא אפאר אפאר וועגן וויאזוי מ'קען אפלערנען דעם משל. לאמיר זאגן א מענטש האט פארמאכט די טיר, א הערש האט זיך אריינגעכאפט אין א אין א אין א הויז, און די טיר האט זיך פארמאכט. יעצט קומט א מענטש ביינאכט און ער שפארט צו די טיר מיט א שלאס. ער וויל לאמיר זאגן גנבים זאלן נישט קומען, איך ווייס נישט וואס. איז אפילו ער לייגט צו א שמירה אויף די שמירה, למעשה איז שוין געשען די צידה. אדער לאמיר זאגן א הערש איז צוגעבינדן אין א הויז. און איינער קומט און ער מאכט יעצט צו די טיר און ער בינדט יעצט אויף די פריערדיגע די פריערדיגע קניפ, הייסט ווי ער האט עס געפאנגען מיטן צוגעמאכט די טיר, איז די זעלבע דאס איז די משל, זאגט די הייליגע גמרא דף ק"ז, לאמיר ענדיגן דעם פרק, אמר רב אבא אמר רב חייא בר אשי אמר רב, וואס טוט זיך נכנסה לו ציפור תחת כנפיו, א מענטש זיצט אינדערויסן שבת, פליעט אים אריין א פייגל אונטער זיין קלייד, און דער פייגל איז סטאק געבליבן, יושב ומשמרו עד שתחשך, ס'הייסט נישט אז אויב ער עפענט נישט אויף א וועג פאר די פייגל צו קענען ווייטער פליען, מיינט נישט אז ער האט עס געפאנגען, פארוואס? ווייל דער פייגל האט אליינס געפאנגען מתיב רב נחמן בר יצחק, איך פארשטיי נישט, שטייט דאך ישב הראשון, שטייט דאך אין די משנה ישב הראשון על הפתח ובא לו ובא שני אף על פי שעמד הראשון וברח לו הראשון חייב והשני פטור מאי לאו פטור, וואס איז פשט אין די משנה אז דער צווייטער איז פטור אבל אסור, ער האט פארשטאנען די משנה אז ווען דער צווייטער בלייבט זיצן, איז א טאקע אז ס'איז נישטא קיין חיוב אויף דעם, אבער מדרבנן איז עס פטור, סאו לכאורה פארוואס זאגסטו אז מ'מעג דא בלייבן זיצן אינדרויסן מיט א פייגעלע אונטער די קלייד? זאגט מען לא! פשט אין די משנה מיינט נישט פטור אבל אסור, פטור און מותר לכתחילה. הכי נמי מסתברא אזוי טאקע פשט ווייל מדקתני סיפא למה זה דומה לנועל את ביתו ולשמרו ונמצא שהוא בתוכו, מכלל איז געדרינגען דפטור ומותר, ווייל ווען דו שפארסט צו דיין הויז שפעטער איז דאך זיכער אז וואס? אז ס'איז מותר לכתחילה שמע מינה. איכא דאמרי איז געגאנגען אביסל אנדערש, אמר רב נחמן בר יצחק, אז עס פליט אים אריין א פייגעלע, נאכאמאל, אויף די אויף די הלכה, רב אבא האט נאכגעזאגט פון רב פון רב, רב אבא האט נאכגעזאגט פון רב חייא בר אשי אמר רב, פליט אריין א פייגל אונטער א קלייד, מעג מען בלייבן אזוי און עס וואטשן. איז אמר רב נחמן בר יצחק, אז אה, נישט ער געפרעגט, ער געזאגט, אף אנן נמי תנינא, אף על פי שעמד הראשון והלך לו, הראשון חייב והשני פטור, מאי לאו מיינסטו דען נישט פטור ומותר אז מותר. זאגט די גמרא ניין לויט די גירסא לא, איך קען זאגן אז וואס פטור מיינט טאקע אבל אסור. זאגט די גמרא ניין אבער מדקתני סיפא למה זה דומה לנועל את ביתו ולשמרו ונמצא שהוא בתוכו מכלל דפטור ומותר שמע על כל פנים ביידע וועגן בלייבט עס אז ס'איז מ'מעג איך דארף נישט גיין עפענען יעצט א וועג פאר די פייגל זאל ארויספליען ס'הייסט נישט ווי איך פאנג עס. זאגט די הייליגע אז מ'רעדט שוין פון פטור און מותר אמר שמואל געדענק די כלל חנה'לע געדענק די כלל כל פטורי דשבת ווי ס'שטייט אין מסכת שבת פטור מיינט ער צו זאגן פטור אבל אסור מדרבנן איז עס אסור. חוץ דריי פלעצער, לבר מהני תלת וואס פטור מיינט מותר. חדא הא, דאס שטייט דא אין די משנה אז א צווייטער זעצט זיך אוועק ביים טיר, ווען דער ערשטער האט שוין אינגאנצן געפאנגען און דער ערשטער שטעלט זיך יעצט אויף, בין איך פטור, מיינט נישט צו זאגן פטור איך מוז מיך אויפשטעלן, פטור און מותר. וממאי דפטור ווער זאגט ער? ניין, א מינוט. יא, און מיי, און ווער זאגט דאך טאקע א פטור מיינט דא פטור און מותר? ווייל מדקתני סיפא למה זה דומה, לנועל את ביתו ולשמרו ונמצא שהוא בתוכו וכו' וכו', אזוי ווי אונז האבן פריער געהאט, יא? ואידך המפיס מורסא בשבת. דארף מען אויך וויסן, אזוי פסק'נט מען אין שולחן ערוך. א מענטש האט א אינפעקשאן. ס'פלאקערט אים, ס'קאכט אינעווענדיג די אייטער. און ער רייסט אויף שבת א לעכעלע, זאל ארויסרינען די אייטער, די פאס, זאל ארויס פאס, זאל ארויסרינען, זאגט רש"י מפקע מורסא, האט א מורסא, ער פלאצט א מורסא אין שבת, איז אם לעשות לו פה, אויב וויל ער מאכן א געהעריגע עפענונג, אזוי ווי א דאקטער מאכט א געהעריגע לאך פאר אינטערווינעס אדער פאר א נידל צו קענען נידלען, אדער לאמיר זאגן האט א מחלה אין די קישקעס און מען לייגט אים אריין א געהעריגע, א געהעריגע קוטער צו קענען, נו, ווי הייסט א קאטערער? א קעטערער צו קענען פון דעם ארויסגיין, לאמיר זאגן דאס איז שוין א געהעריגע חיוב, איז חייב, ווייל דו האסט געבויט, האסט געבויט א לאך א טיר אין א מענטש, האסט געמאכט, אדער אלס תיקון כלי, זאגט רש"י או משום מתקן כלי, מה לי לתקן מכה מה לי לתקן כלי, אבער ואם הוציא ממנו ליחה, אויב דו ווילסט ארויסנעמען די פאס, די אייטער, ס'גייט דיך נישט אן צו שפעטער וועט זיך עס צוריק, ס'גייט דיך נישט אן צו שפעטער וועסט דיך עס צוריק פארמאכן, איז פטור. איז די פטור מיינט נישט פטור אבל אסור, דאס מיינט פטור מותר, מען מעג עס לכתחילה טוהן, זאגט רש"י דאין כאן תיקון ורבנן נמי לא גזרו בה שבות משום צערא, ממאי דפטור ומותר, ווער זאגט טאקע אז ס'איז פטור ומותר דתנן, מחט של יד אז דו האסט א מחט של יד, א קליינע א נאדעלע, נישט א נאדל צו נייען, נישט א ניי נאדל מיט א לאך, א מחט של יד, איז ליטול בו את הקוץ, מעג מען מטלטל זיין שבת זאגט רש"י ניטלת בשבת, ליטול בו את הקוץ, ארויסצונעמען א שפלינטער, ס'איז אריינגעגאנגען א שפלינטער אין די הענט, ווי זאגט מען א שפלינטער? א ספלינטער, ס'איז אריין א שפענדל אין די הענט, מעגסטו נעמען א נאדעלע און ארויסנעמען דעם דעם דעם, זאגט רש"י והיינו דומיא דליחה דמצער לה, ואינו חושש אם יסתם, ס'גייט מיך נישט, איך וויל נישט מאכן א לאך דא, איך וויל פשוט ארויסנעמען דעם וקאמר ניטלת לכתחילה. וואס איז מחט של יד? זאגט רש"י מחט שתופרין בה בגדים. ומשום דקתני בהדיא ושל שק לפתוח בו את הדלת קרי לה להאי מחט שאת פארקערט פון די אנדערע מחט. זאגט די הייליגע ואידך און די דריטע זאך הצד נחש בשבת אויב איינער פאנגט א שלאנג שבת אם מתעסק בה אויב איז עס מתעסק שלא ישכנה איך וויל ער זאל עס נישט בייסן איז פטור אם לרפואה איך דארף עס האבן פאר רפואה איז חייב און די פטור אם להתעסק שלא ישכנה פטור מיינט פטור אבל מותר נישט פטור אבל אסור ממאי דפטור ומותר ווייל דתנן כופין קערה מען מעג איבערדרייען א קערה על הנר בשביל שלא תכס בקורה לאמיר זאגן ס'איז דא א פייער מעג איך לייגן א כלי זאל נישט פארברענען די דאך ועל צואה של קטן ועל עקרב שלא תשך זאגט רש"י ואף על גב דממילא מתצייד האט דאך עס געפאנגען מעג מען עס טון. אוי הדרן עלך פרק העורק שכוח הייליגער באשעפער. אוי שכוח הייליגע הייב מ'פסק'נט אזוי די אלע דריי הלכות מ'מעג אויפרייסן שבת יא. אזוי פסק'נט מען מ'מעג עפענען א א א ארויסצונעמען די פאס. שכוח הייליגער באשעפער האט מען זוכה געווען צו לערנען נאך א דף גמרא. שוין נאך אביסעלע, נאך אביסעלע. לערנט נאך א דף און נאך א דף, נישט פשוט, נישט פשוט וואס, נישט פשוט וואס מיינט א צדיק, וואס מיינט א צדיק? ער איז זיך מזכה מיט לימוד התורה, און אפילו דו פארשטייסט, פארשטייסט עס נישט שייע? פארשטייסט עפעס? 1% האסטו פארשטאנען? 2%? 3%? און אפילו מען פארשטייט נישט, פלעין זאגן די אותיות התורה, דאס איז מטהר א מענטש, ס'איז מזכך א מענטש, ס'וואשט אויס א מענטש פון אלע פראבלעמען. אקעי, ברוך השם, שכוח אייבערשטער. כ'הער נישט. ער איז נישט מקבל מרות. אזוי ווי פירט זיך אויף אינדרויסן אויפן פעלד. יא. ציפור דרור. ס'דא מענטשן וואס זענען אינדערהיים אין תפיסה, און ס'דא מענטשן וואס זענען אין תפיסה זענען זיי אויך נישט פארשפארט. דער רבי זאגט ווער ס'גייט נישט ארויס פון שטוב איז נחשב ביי אים אזוי ווי תפיסה. ס'דא מענטשן וואס די מח איז אים אין תפיסה. ס'דא מענטשן וואס.